Betekol he. Ya, tolong. Oke. Turun. Filmnya ya. Terus. Pegang he. Sip. Ini yang ada. Nah, bembong. Tadi sini. Jos. Oke, Bro.
Ya, mungkin kan gak bisa melok kayak gitu kan gelap. Aku suka melok. Tapi aku kesel. Latihan rong jam wis. Nganu jam 2 sampai jam 4. Delok. Latihan pembirnya dari berisak sampai jam tengah rolas, jam 11. Patah jam berarti. Wolu kan berisak toh. Langsung wolu, 9, 10, 11. Patang jam terus jam setengah. Ya aku. Wih gila. Jam Itu jam berapa? 2 sampai jam 4. Loro, telu, papat itu orang jam. Enak. Awan toh. Lagi kon awan saiki. Seluruh Jonegoro latihan kon awan. Enggak ya? Soalnya latihan bener. Selama corona ini. Sama corona kan enggak. Yang lu ya, Sen. Mate sapa? Aku. Leader, Mas Mar, Mas Rizky, Rian. Pelatih utama momen. Pelatih tuh. Dia latihan jero. Pulang. Pulang apa? Guru dhisik guru Pak sapa ya? Nek iki tinggal. Dhisik ulang apa ora saya? Sak tinggal. Pak sapa? Pak sapa? Ora. Pak Ratno Pak sapa sih? Pak, guru sekolah. Pak Pri paling. Enggak, Pak Pri. Mbah ya? Pak Pri kan KS. Iya ya, balik dulu. Oh, ya kan. Ayo. Bangun. Guru wetane. Sampe itu lagi sampe. Apa? Udah sakit. Terus aku apa tadi? Gak bisa lah. Iklan us. Iklan aku. Mau pulang, guys. Sukses. Pulang teman-teman. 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 Yang arut. Teman-teman Usman mau pulang. Teman-teman mau pulang. Cek banter loh. Perlu tak perlu. Loh. Jalannya sangat jurang, jalannya sangat belik ekstrim ternyata. Menjurang seperti kalenan.